Bonjour, je vous présente Luana qui tient un magasin de vélo à Reggio de Calabre, qui est formidable, magnifique, et qui a fait du vélo. Donc on va lui poser une petite question. Peux-tu te présenter, Luana? What is your name? Buongiorno, io sono Luana da Reggio Calabria, sono una delle negozianti dei pochi negozi che ci sono presenti su Reggio, il più storico. Noi siamo rivenditori bianchi da tanti anni, da ieri abbiamo avuto il piacere di avere la visita degli amici Jean-François e Babet. Cosa ne pensi del ciclismo in Italia? Allora, penso di sicuro che è un'attività che si sta evolvendo ancora di più, stiamo imparando anche ad apprezzare quello che è la cultura delle due bici per scoprire anche i nuovi paesaggi e scoprire anche quanto ci faccia bene alla salute. Speriamo di riuscire a intensificare un po' di più il rispetto di quello che è oggi il mondo delle due ruote. Gli italiani sono rispettosi della bicicletta. Ecco, a proposito di questo ancora dobbiamo migliorare, dobbiamo imparare proprio ad avere il rispetto di chi ci accompagna lungo la strada, come anche il ciclista stesso deve imparare a capire quello che occorre per potersi muovere liberamente. Ci stiamo provando, stiamo crescendo e cercheremo ancora di più di adeguarci a quello che richiede oggi il nostro mondo di appassionati. Grazie, Grazie. molte Grazie a Grazie. voi, grazie, speriamo vi divertiate in questa vostra esperienza. Eh ben, nous quittons Gambari après un accueil hyper chaleureux à l'hôtel où on s'est réfugié hier soir parce qu'il faisait pas chaud du tout. On repart là, il est bientôt midi. On a traîné, mais c'était toujours aussi adorable. On nous a donné un agrume de bergamote, qui est la spécialité de la Calabre, de la Reggio de Calabre d'ailleurs, avec lequel ils font du parfum Chanel, Prada. Faut pas le manger parce que c'est très amer, mais ça sent très très bon. Et nous repartons avec des oranges. Eh oui, elle voulait nous donner 2 oranges, elle nous en a donné tout un panier. C'est fou, vraiment des gens, mais il faut vraiment venir ici parce que c'est merveilleux. Et puis le temps, ben, on fait avec. On n'a pas vraiment des habits d'hiver, mais ouais, on a quand même de quoi se protéger. Bon, il ne faudra pas qu'il y ait trop de grosses montées parce que là je me sens que je suis chargé. C'est vrai? Ouais. Ouais. Super. Ouais, magnifique. Impressionnant. Alors, Jean-François? Je disais que c'est bien compliqué de ranger correctement dans la remorque.
Je suis Marie-Thérèse. Avec mon mari Antonio, on a un gîte dans le parc national de l'Aspromonte, à Delianova, Piani di Carmelia, Rifugio Il Biancospino. On accueille les gens qui viennent visiter le parc en vélo, à pied, en moto. Mon mari, c'est un guide. Et on mange bien. Il Parco Nazionale dell'Aspromonte è importante proprio per la diversità degli ambienti che ha. È caratterizzato intanto da tantissime foreste, ci sono più di 40.000 ettari di bosco, poi è ricco di cascate, ci sono tantissime cascate, abbiamo 2 patrimoni UNESCO, una foresta che è dichiarata patrimonio UNESCO, patrimonio dell'umanità, in una zona che si chiama la Valle Infernale, che è molto impervia, e poi abbiamo la vallata delle Grandi Rocce, una zona tutta piena di monoliti, con pietra cappa, pietra lunga, pietra castello, e anche quello è patrimonio dell'umanità, è inserito dall'UNESCO nei patrimoni UNESCO. À quoi bérer? Donc moi c'est un peu mon stress de ne pas avoir d'eau puis d'avoir soif. Donc dans ce parc c'est super. Il y a de l'eau partout. On suit cette petite panda bleue. La dame s'offre de nous montrer le chemin pour aller vers un espace où on peut planter la tente. Voilà la petite panda bleue qui nous attend. C'est d'une gentillesse incroyable. Francia, Calabria. Si, très joli. Puoi andare di là, Mhm. là, pure. Ok, wow, molto. Mille grazie. No, prego. On présente notre camp ce soir, un magnifique emplacement. Une dame nous a emmenés, c'est un lieu de pique-nique. Ils annoncent un petit peu de pluie demain matin, donc on l'a mis sur la table. Voilà. Et puis on a un collègue de vélo qui est juste à côté. Première crevaison. La roue de la J'ai arrêté au magasin en bas, il y avait des bouteilles de gaz, mais comme les autres. E se di dopo venite? Francia, Francia. Oh, friends, so you speak English? Yes, a little. Ah, where you come from? We come from in Italia, Yeah, yes. Reggio de Calabria, Oh, Giro di Calabria. and before Sicilia. Sicilia. Ah. Sì, sì, Oh, sì. now you got around Calabria. Tired? No, you don't get tired. Tired? No, No. no, no, Oh no. my God. No. Well, we sleep a lot. It is good, yeah. When it's not, but to carry this any big, it's Ah, ouais, quand c'est comme ça, oui, difficult. It's in a Ouais, tour. c'est ok. It's strong, bro. So, arrivederci. Okay, have a nice trip. Yeah, very good. Thank you.